Arkadaşlar merhaba. Bugün topolojimizde göreceğiniz üzere biraz yakınlaştıralım. 3 katmanlı bir switch yapımız var. Burada odaklanacağımız nokta core switchlerimizin redundancy yapılandırması olacak. HSRP kullanacağız. Aynı zamanda firewall'larımız da yedekli olacak. Burada core switchlerimiz aktif çalışacak. Şimdi topolojimize çok vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle Core Switch 03 olan switch'imizi açalım. Öncelikle bir hostname verelim arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteceğim. Hostname Core Switch 03 diyelim. Şimdi VLAN'larımı yaratacağım önce ve sonra VTP domainimi oluşturacağım. Toplamda bu switch üzerinde 4 tane VLAN oluşturacağız arkadaşlar. VLAN 10 name VT VLAN 20 name HR VLAN 30 name RD ve VLAN 100 name uplink firewall 01. Exit diyeceğim. Şimdi VTP domain ne olsun? Company olsun. VTP password'ümüz klasik Cisco olsun. VTP version 2 çalıştıralım. VTP modumuz da zaten server'dır ama yine server olarak konumuzu işleyelim. Şimdi şöyle yapalım. Show IP interface brief diyelim. Öncelikle bütün portları bir trunk yapacağız. Interface range gigabit ethernet 0/0'dan 3'e kadar virgül gigabit ethernet 1/0'dan 3'e kadar. Switch port trunk encapsulation .1q switch port mode trunk dedim. No shot dedim ve çıktım. Şimdi diğer core switch'ime de geleyim. Şöyle yapalım. Ya da şöyle alalım. Oradan VLAN'larımızı da görürüz. Enable diyelim. Terminale girdik. Hostname Core Switch 04 diyeceğim. Sonrasında bütün portlarımızı trunk edelim ve sonra VTP'ye dahil edelim. Do show IP interface brief diyelim. Interface range gigabit ethernet 0/0-3 bir virgül atıyoruz. Gigabit ethernet 1/0-3 diyoruz. Switch port trunk encapsulation .1q switch port mode trunk no shutdown dedim ve çıktım. Şimdi VTP domain company demiştik. VTP password Cisco VTP version 2 VTP mod client diyeceğim.
exit diyeceğim. Show VLAN brief diyelim. Evet, VLAN'lar gördüğünüz gibi geldi. Şimdi Core Switch 01'e tekrar geri geliyorum. Show IP Interface Brief diyelim. Şimdi oluşturduğumuz VLAN'lara birer IP atayacağız. Bu kısım önemli. Show VLAN Brief diyeceğim. Şimdi burada sadece VLAN'larımızı görüyoruz. Yukarıda da interface'lerimizi görüyoruz. Interface VLAN on diyeceğim. IP adres 10.10.10.1 diyelim. 255.255.255.0. Şimdi burada standby IP belirleyeceğiz. Standby 1 IP 10.10.10.254 diyorum. Standby 1 priority 200 diyeceğim. Bu da önemli. Priority'si yüksek olan Core Switch bu VLAN'ın yönetimini üstlenecek. Eğer switchlerimizi aktif kullanmak istiyorsak ki biz öyle yapacağız. Öyle yapacağımızı söylemiştik. VLAN'larımızı dağıtabiliriz burada. Yani örneğin VLAN 10'u ve VLAN 20'yi Core Switch 1'de priority'sini yüksek tutabiliriz. VLAN 30 için Core Switch 04'te. Bu 03 pardon. Bu 04 üzerinde priority'sini yüksek tutabiliriz ki öyle yapacağız. Şimdi priority 200 dedik VLAN 10 için. Bir de preempt komutu gireceğiz. Standby 1 preempt dedik. No shutdown demeyi unutmuyoruz ve çıkıyoruz. Interface VLAN 20 IP adres 10.10.20.1 255.255.255.0 Standby 1 IP 10.10.20.254 Standby 1 priority, bunda da 200 verelim. VLAN 30'u 150 olarak ayarlarız. Standby 1 preempt diyorum. No shutdown diyorum ve çıkıyorum. Interface VLAN 30 IP adres 10.10.30.1 3.255.0 Standby 1 IP 10.10.30.254 Standby 1 priority, buna 150 diyeceğim. Standby 1 preempt diyeceğim. No shutdown diyeceğim ve çıkacağım. Ve son olarak interface VLAN, biz VLAN yüzü oluşturmuş muyduk? Bakalım, oluşturmadıysak oluşturacağız. To show VLAN brief diyelim. Oluşturmuşuz. Interface VLAN 100 diyelim. IP adres 10.10.100.2 3.255.0 diyoruz. No shutdown diyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi Core Switch 04'e geldim. Interface VLAN 10 IP adres 10.10.10. Şimdi burada şöyle yapalım. Do show IP interface brief diyelim.
Şimdi burada 10.1'i ve 10.254'ü burada tanımlamıştık. Hatta şöyle göstereyim. Do show run diyeyim. Her iki IP'yi de görün. Şimdi burada VLAN 10 için 10.1 ve 10.254'ü standby IP olarak konfigüre etmiştik. Şimdi burada da 10.2 diyeceğim. 3255 0 diyeceğim. Standby 1 IP 10.10.10.254 aynısını giriyorum. Standby 1 priority burada 150 gireceğim. Diğerinde Core Switch 03'te 200 girmiştik. Standby 1 Cramp diyeceğim. No shutdown diyeceğim ve çıkacağım. Interface VLAN 20 IP adres 10.10.20.2 3255 0 standby 1 IP 10.10.20.254 standby 1 priority 150 standby 1 prompt no shutdown dedim ve çıktım. Interface VLAN 30 IP adres 10.10.30.2 0 standby 1 IP 10.10.30.254 standby 1 priority 200 gireceğim ki bu VLAN buraya gelsin. Yükümüzü dağıtalım. Standby 1 ramp diyeceğim, no shutdown diyeceğim ve çıkacağım. Ve son olarak burada da şimdi şurada 110'u diğerinde oluşturmamız lazım. Şurada oluşturalım ama IP vermeyeceğiz burada. VLAN 110 diyeceğim. Name uplink firewall 02 diyeceğim. Exit diyeceğim. Show VLAN diyelim. Evet, VLAN 110'da geldi. Show VLAN diyelim, bakalım buraya da gelmiş mi? Evet, buraya da gelmiş. Interface VLAN 110 IP adresimiz, bakalım 110.2 vereceğiz buraya da. 10.10.110.2 3255 0 no shutdown diyorum ve çıkıyorum. Okey. Şimdi şunu bir aşağıya atalım. Şimdi önce şurayı bir konfigüre edeceğiz, bitireceğiz. Şimdi burada geriye bir channel group yapımız kaldı. Hemen bunu da yapalım. Burada Giga 02 interfeysi ile 3'ü karşılıklı olarak bir channel group oluşturacağız. Hemen onu da yapalım. Şu switch'e geldim. Interface range gigabit ethernet 0/2'den 3 diyoruz. 02 ve 03. Channel group 1 mod aktif diyelim. Exit diyelim ve çıkalım. Diğer switch'e geliyorum. Hatta burada bitirelim. Sonra diğerine geçeriz. To show IP interface brief diyelim. Burada bir port channel'ımız olacak. Az önce biz channel group 1'i oluşturduğumuzda şu oluştu arkadaşlar. Gerek yok. Şöyle yapalım. Interface port channel 1 diyeceğim. Switch port trunk switch port trunk encapsulation.1q switch port mod
trunk diyelim ve no shutdown diyelim. Çıkalım. Do show run diyelim. Burası doğru. 00 ve 01. Pardon. Şuraya bakacağız. 02 ve 03. Switchboard trunk .1q channel group 1 mod aktif. Tam 02 ve 03'te aktif. Modda çalışıyor. Şimdi Core Switch 4'e geçelim. Interface range Gigabit Ethernet 0, 2 ve 3 diyoruz. Channel group 1 mod aktif. Exit diyorum. Do show IP interface brief diyelim. Interface port channel 1 switchport trunk encapsulation .1q switchport mode trunk no shutdown diyorum ve çıkıyorum. Exit diyelim. Show run diyelim. Tamam. Bu arada şeyi de kontrol edelim. Show standby brief diyelim. Şimdi Core Switch 04'teyiz. Yani şuradayız. Şimdi VLAN 10, VLAN 20 bu ikisi için bu switch'in priority'si 150 gördüğünüz gibi ve standby'de bekliyor. Bekleme modunda. Ve aktif olan switch bu IP'ye ait switch. Yani burası diyor. VLAN 30 için ise aktif olduğunu söylüyor. Standby'de bekleyen switch'in de bu IP'ye ait switch olduğunu söylüyor. Şimdi bu kısım tamam.